Zaida! Good girl. Behave siya dun Huwag kang malikot dyan kay mahuhulog ka. Zaida! Hi! Ano si Project Karen? Zaida, huwag malikot dyan. Nandiyan si Project. Nandito na yung isa. Mahulog ka dyan, Zaida. Sit down, sit down, sit down. Huwag gawain buljak ka. Ading yan, ading. Ayun. Dun ka, Sit down, Zaida, sit down. Mahulog ka dyan, Seda. Sit down. Zaida? Sit down, sit down. Sit down na, dali na. Mahulog ka dyan, la. Gumagalaw yung upuan. Sige ka. Mahulog ka dyan, la. Sit down, sit down. Zaida. Sinusundan ka. Hindi siya makababa. Dahil mataas. Good girl. Upo na lang siya.